Bono naki mobegete chianga iga, mware kobeka chiuniform, mware kobeka chiuniform gocha esukuru? Mwalimu aye nobegete uniform. Kwanza, amache arenge kwanyora, naki okorokwa? Biko, Biko iga abwate amarks 60. Abwate amarks 60. Tari 60 ase omoremo oyomo, 60 ase emeremo etano. Natebire, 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 natebire. Kirango, tegerera, tegerera. Nkere na marks inwe mwacha komanya, nkere na marks inwe mwacha komanya. Eh, bono ko- konyora mwamenyire esukuru eye, mwamenyire esukuru eye mpaka K. Aya, abande aba, eh, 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 ngai mokorwa? Amarks mwa inwe abana b'esukuru? Kwani aye Omwana oroche bw'esukuru nabaibori? nigo are iga? Aye oroche nabaibori? Oyo nomwana bw'esukuru Aye okoba iga? oroche nabaibori? Eh? Mwalimu kwanza naye gwasaririe esukuru eye. Nki eke? Rero kwanza etwacha togokobora tiga ngotebie. Suka gochia abwo. Kwani ire engaye Suka gochia abwo. kwanyorete? Ire engaye kwanyorete? K. Eke nki eke? Ebinto omwalimu oyo agototebia. Tokuna, Eh? tokuna ki. Karatiga marks. Oh, oh. Karatiga. Lakini mbuya ore. Eh. Eh, bono tiga mbatebie amarks, halafu tomanye gokwana ayande baadaye. Eh, Hesiboni mayega biko, amarks 60. Mwarang'akera chingori tata. Ntebete tata. Eh? Mogaka ki uranche obwa chindoru okonyora 60. Ntebete, ntebete bobe. Tegera nango, one ere index ya omoerio. Index ye, index ya number 20, Moffat. Moffat nacha? Mokia okoboko igoro. Amarks 110. Nari morantebie ng'a nsukuru ki morande na marks 110. Um, oyo ng'o oyo? Oyo da, eh, Dama, Dama. Dama iga abwate amarks 261. Noroche buna Akera dama chinkobi. Akera dama chinkobi. Ranly, Ranly Ong'ondo. Ranly Ong'ondo imokia okoboko igoro. Ranly Ong'ondo. Ranly Ong'ondo nere otang'ana na amarks 362. Abande abande oyu Motang'ani oyu gochiga. oyu ntarangeri takorete matemo. Genda nere, genda nere. Mwakorete matemo. Genda nere. Mugorire esanduki Eh, y'esukuru. asogete, asogete, Mugorire esanduki y'esukuru. N'ebitabu n'ebisoksi. Twagatigeire esukuru eywo. Twagatigeire esukuru eywo. Togende gochia aria ofisi. Ete chindaru chinyinga okotigera 60. Twagatigeire esukuru. Genda gochia buna echindaru echio ndikere 60. Gochia buna abana aba.